Urazi ko uno munsi tuja kw'ishuri? N'umunsi eme nari navyibagiye, nari nabonye bana utuvoka twanje twoca tubora. Mbega ivoka nangahe? Iri n'500. Reka ntorirya iri ry'atanu. Sawa rero. Urakoze. Uno munsi ndakuza muri étude ku mugoroba. Sawa. Mbona ibintu birimwo biragenda neza. Yego. Asha. N'aka gakata ariko nza kwiririrwa. Muguyu urampaza pe. Kandindira abandi bakiriya buke buke. Ebana kanya ndumva. Karibu kiriya. Voka ziraryoshe cane nawe. Ibinangahe none? Aha n'300, aha 500. Akantu kangana n'ibiti cy'ifundi. None wowe basi rimwe na rimwe ndareka ko riryoshe. Bararyoshe. Nawe niwe. Aha n'500 gusa. Na mitende. Kandi uguze nk'iri nyene ni sawa rwose. Aha ni sawa vraiment. Bemu yari wewe. Musore, gute? Sawa. Urameze neza neza nyene? Niko cyane. Umusore nkawe uriko uradarazivuka nyene uba umeze neza. Ngira iki ku buzima bwa se? None uca ngira iki? Umusore nyene, mbona umusore mwiza w'inguvu nyene woja gukora akazi. Ah, nyene uriko uradarazivuka. Aha niyo ndimo ndarya umukate n'ivoka, nta ngorane n'imwe. Mw'ibarabara nyene uriko urarya, urumva nyene kuryohewe. None ko ata kandi kazi mfise, ubuzima bwarase. Yagashaka mbona uri umusore w'inguvu bwase gute? Rega nk'ubu ndiko ndakubaza, mbashaka kumenya wasi menya ubuzima bwawe. Rega hari igihe ubona ndagufashije. Cy'ubuzima ntibwari bumeze nk'uku mu minsi canke kera. Twebwe rero muzehe rero apfa yari afise ideni muri banki. None rero baradusohoye, batubwira yuko tuzosubira kwinjira iyo nzu ari uko dutwaye ayo mafaranga. None ayo mafaranga ubuzima twarayabuze, byarase. Ubu rero nahisemo kudandaza ivoka kugira nyene ndabe yuko ubuzima bwobandanya n'umuryango w'iwacu. Aha niyo ndimo ndirira agakati, numva nyene aribwo buzima bw'iwanje ubu. Gashaka mbona izo voka atanu 10,000 zirimwo, iryo deni uzohava uryishura aho ugurishije. Ubuzima burahinduka, hari igihe usanga aravuyemo. Wewe warize? Jewe je narize. Uwo guha akazi ugakora kweri? Yo bosi, wowe ugize neza. Biriza rero ndakwereke, jewe ngome ndagufashe nuko nawe wofasha n'abandi. Wowe ukoze cyane, wowe uko Jewe ngome ndaguha akazi gusa nyene mbaye bukwizigire nyene kubura wanaduhuriye hamunza nyene kuratembereza ivo. Bosi, wowe ukoze kugira ndabe yuko izi voka n'imiburiburi zizoce ziza ziradandaza sisita, nanje ndi mu kandi kazi. Umviza rero. Naho kazoba ari ako kuvoma. Ivyo vyihoze ko wize biroroshe, kera nariko shakisha umukozi. Ashaka Rero- gashaka ko mu gikoni ndagakora. Ivyo manzi uvyihoze, kandi wewe ndabona ufise amajambo menshi manzi. Umviriza rero ndakubwira akazi ngome ndaguha. Kazi nako kudandaza rero, apana ibintu vyo mwivuka mugenda mureyerera ngo yeyego ibintu vy'amavuka. Ni ukudandaza. Imihwi Nk'ivyo ni ibintu vyo ibiyoba. kudandaza, si kudandaza, ni kudandaza ibintu vy'amatelefone, ibintu nk'ivyo nyene. Rero akazi Bosi, ndaguhaye. Hamwe ndeke nzoreka kuza ndarya uyu Ahubwo mukate nk'ibishoboka niko nk'uru rukate wakuruta ukarumva. Bose ndawute kandi rero ndashobora. Ndakwereka. Uyu niwo niririgwa. Ndaguha adresse rero ahantu uzosanga. Bose Urabona, mwaba mukoze rwose. Muri ville ndiba turahazi, kuko uwigura anyerereza ivoka ndazi ni hakutazi. Muri ville ndahazi, hajya hose muri galerie Bernadette. Umva rero Hajya ndahazi. Ndabona kuri kurabizamwo neza. Hajya Uza rero hose muri ndahazi. muri galerie Bernadette, umva uzoduga nyene, urabona nk'uduga muri étage. Ehe, Hano uriko ndahabona. uraduga muri étage. Uduga. Uzomera nk'ukata nk'uku uriko urahambona ukuntu ndiko ndabigira, uzokata nk'uku nyene. Ah, mu Hama kuboko k'ububafu nk'uku. Mu kuboko k'ububafu nk'uku nyene. Ehe. Uzoca ubona rero. Ni nka ntuze akakibosike hejuru ni F19. Uzoca ubaza, uzosanga hariyo umukozi, uzoca umubwira, uzoca ndondera. Ni kwa Desire. Aho wahatoye. Ehe, ujya mugabo ndamuzi sha. We gahunda ni None nyene nkuru telefone nzorukorako. Wewe nta ngora, ivyo vyihose ndabona wowe uracafise Umukate gahunda nyene. y'amavoka, ivyo Umukate. vy'amavoka ntuzoza unzananiye amavoka muri gare Benadere, nta voka badandaza. Aha rero. Saa 1 uzobe wasohoyeho, ndibaza azoca ambwira umukozi, uzomusanga aho, uca umubwira azoca ndondera. Bose ku nkuru mpaye, reka ice ngenda kugira mbanze nshike no Reka mu mbere basi ndagushorera ivoka zibiri, ndabe kuronka nayakumbati. Yego. Ndabona. Bose uwo bukoze neza, aho n'500, aha naho n'600, urumva ko ntazimba. Namwe mutembeze ivoka manje ere basi nayaguha, ntuza kubura ico wifashisha. Yo bose ura yo. Tware, ndabona nawe. Naba bagabo batimosha no munsi ash, no munsi nza kugura akabenzi aka yo! Amahera nama nkorera umunsi wose kweri nkayaronka umunsi umwe, mugabo ntaco, reka ngende kumbure n'aya barayamara, nza gushika muhira yaheze. Cya gishati canje nta na kimwe kiriko. Be mama. Iyo wagucuturiye nawe. Asha. Bora nantangaza. Hari nukuri aho nkoro yanikiye ntibwome he nahivye, nta kimwe ngereka kuri bya biharage, nta kibuze. None ntikiravyara? Ntako nibisangiye. Ni nkakubonye ko ibya biharage biraza gukwira. Jewe nukuri mbona nta na kamwe. Ntabwo kama ndakwiza umugambi. Bazi igituma gitama ni ukubera gifise umwanda. Weka tugicuturire urabe ko kitazoca canga. Eh, harya kuba tutagituturira biratuma kitama? None mbona vyokanaherawe. Ahubwo reka tugire isuku. Reko covyara mwereke arondorwa. Iki nico tugireko he. Buraro n'uburamuko. Kuragoresha. Ubuzima ntabwo nzashobora. Yihangana nyene. Imana ni Imana nyene ibyiza. Mbega ubifata umengo birakuba. Ega birababana nyene. Kandi buragoye. Oya. Noneho igihe nzopfira ubona uzoba Ega niyo ufata camana. iki iya ukavuna gutya aye ugakura nibyo bikunanira. Kirahandana rega mama. Nawe urankarira kandi ubona. Iyo amahirwe wanje ahiri. Nta wundi ubwira. Asha mbwiye ubwo uranyanka. Umuvuga amahirwe aho uri hose. Erega si ukukwanga, harya umwana w'umukobwa arangwa n'ibikorwa. Mukaje ndakora mama. Nko gufata ndiko ndagufasha mama, ndiko akababi kamwe kamwe. None mama je ntazi ingene. Gufata nyene ugasanduku uyu ukabibona ihiraba biriya bintu wiyumvira ko aribyo mva hariya ngo. Ega hariyo n'amahwa. Ni ukuri hariyo amahwa, niyo mpamvu ntinya kuza ndakoramo. Amahirwe shaya yakugira. Dawe buza gusanga bamutaye yawuhombeje. Ngo iki? Usanga yawuhombeje. Ibyo ni byutse. Ni ukuri kandi ntibaze ngo ni Brian. Ega je sinamwizera. Be mama. Ngombe yarashize. Mama. Eh, Mahica. Mama, nibiki none ngaha? Mwana urumva twatetse uduharage, narimbwiye karire turabe yuko dukuramo n'igishayoti na kimwe. Eh, none mwabuze? Je naheruka umengo byari byaramye, sinzi. Yemwe nta nako hariyo. Ko bifise umwanda. Numbaza ibyo uno munsi ni mubireke. Ibyo ni mubireke ibyo. Uno munsi yahombesheje. Ibyo ni mubireke mama, urumva? Ngaha icara. Mubireke, mushaka mumfate neza. Wenda azi ko. Uno munsi we murinze mubona nambaye agakofero, burya mwe nta kintu mwe mwumva. Oya, nawe bukagira gutya, ariko cumengura umutama. Nga mama none Erega ariko ashaje. Mama nawe, mama arazi ibintu. Abantu bo mu Mama arazi ibintu, mama arazi ibintu. Ashaje n'ukuri. Twicisha. Umviriza rero ndababwire rero, mama, ndabafitiye bishasha. Bitubwire, bizane. Ndabafitiye bishasha uno munsi. Reka kutwicisha. Umva, ibyo rero ndabibabwiye. Amahirwe. Uno munsi nta bishayote n'ibiharage dusubira kurya. Uno munsi kivuga ibiharage n'ibyo gushira kwa gasozi. Uno munsi ntaravuga n'ikintu na kimwe. Ikintu turya uno munsi, tujya kugura akabenzi hajya ruguru. Ntumanye. Hajya ruguru, hajya ruguru. Uno Uku munsi no turya kugira akabenzi turyoherwe. n'umuceri. Nawe, Ebana, nukuntu naheruka udukoto kera. Cyankingira katu. None aha ari karate none. Natwereke. Atubwira. Turabe. None amahera Mama, atatu yakura. nadandaje. Twebwe Uribuka twatetse ca gihe? ibiharage, tweko duhiga uducayote, nawe ucuza. Uno munsi ibiharage mu bibiki. Umviriza amahirwe, nyimba ukumbuye inyama, ibyo genda ubite hariya. Kuko nta ni ijana iri rimwe. Mama. Ntaryo mfise. Umviriza rero ndakubwira, sibyo? Murazi yuko ca gihe wari wampaye agatelefone nza kugurisha kugira ngo umutahe. Mbese sinashaje nari. Uno munsi naho murazi yuko navuye ngaha mu gitondo ndababwiye ko ngiye kudandaza. Ubu rero nadandaje, nungutse, mpora n'umubosi aranancorera, acagira akambwira yuko azompa n'akazi. Ndahira. Migisha na N'akazi mama. urugogo bana. Wewe urazi wewe Kandi kunyanga. wahora ucururiza Urugogo uca ndaruzi, eh? Hamwe wahora ucururiza uca uhahera. Mama, none ndose akazi. Uzoba ushikiriwe. Yo. Ndazi kuri ikigoryi. Kandi rero umviriza Rino rero. zuba je naryo noshobora. Umviriza rero. Ehe, umviri, manza wumviriza. Oya, iki coco ndakizi, inumire nzokwama ndagisehera. Utagiye nzoca ndahigira kandi uzoba usezereye. Iki coco nzoguma ndagisehera, we mpore, iki coco ndabizi nzoguma Musehera ndagisehera. kubera iki kandi afise amaboko? Umviriza rero, Azoba mama. arose n'akazi, aca areka kuja kugakora. Umviriza rero. Nzofuma ndandaza ibiyoba pana amavoka. Umviriza rero. None ibyo biyoba uzobikura hehe utagiye kubanza kuyarondera? Mama, urabona ukuntu bimeze, urugwihoze, urugogo ndaruzi. Ahubwo mbwira igituma. Umviriza rero. Cyangwa uriko uratubesha. Umviriza rero, ibana, ivoka nazidandaje zungutse, none ko nakazanye ngaha kugira nirinde na ba basuma. Niho waciye uzana nk'aka gashakoshi? Akanuzi kariko nigana nciga hariya. Oya, zana ndabe. Umviriza rero, uwo mubosi yaje aranshorera ivoka, arambaza ubuzima bwanjye bwose, impamvu ndandaza ivoka ndi umuhungu, byose ndamubwira ubuzima twaba yadupfiriye. N'ukuntu batwirukanye abakozi bo muri banke kubera rirya deni. Ubu rero Weseho. ikintu rero gihari, nasanze izina ry'iryo muntu. Manza zana ibyo bifaranga. Ubanza uzajya Ndabe. kugura aka kadeni. Nimugende gake, ndababwira. Reka kutwicisha. Okay. Noho. Aca arambwira uku yanshoreye, aca aranshorera 10 000. Niyo yanshoreye, ari umuntu umwe gusa. Ni uca ukoranya ko Bo. nayo wungutse. Nayo nungutse byose ca ndateranya, ubu ibinoti nuko. Ejo rero mu gitondo rero saa 1 nzoba namaze kumushikira. Yambwiye aho adandariza ngo Nzokuvyura. Ngo muri- Urare wogeje n'utu turato. ngo muri ville, ngo hajya ngo muri galerie Bernadette, urazi yuko nama nshorerayo n'ivoka, mbo ngo ahantu ngo uduze ngo muri étage nkuku, ngo uce ukata ngo mu kuboko k'ububafu nkuku, ngo ca ndamushikira kaho nyene. Ndaje mara ndababaza, none tuzoja. We nje nzijana. Jana nanjye, azobanza agenda araba. Kakazi bagahaye. Azomuherekeza. Kakazi bagahaye. Umuherekeze gute? Jewe. Igihe yagasaba mwari kumwe, manza shaho utwereke ayo. Mbere kwe. Basi mange. Mama, we wampaye mutahe, ngira ndakwereke yuko nanje igize ibihera ni byinshi. Murabona ibihera byose fisi. Zanje. Ntumiramita uwoho, ndabizi. Ya. Gaje waramanje No kugura aka munsi kabenzi. no munsi muntize amate hubwo. Hetora yiwanje. Yo, mama, urabona ibi bihera byose? Ndabe. Mama, urabona ibyo bihera byose? Mbe mama na. Uno munsi ibyo nibyo ndandaje uno munsi gusa. Gatatu kane. Mama nkora. Uno munsi No musi vya bishayote. Tujya akabenzi Ha, zanteja. n'umuceri. Avere nigire, je numva no kuruha niruhiye. Nkwereke. Mbanze ngende ndabe yuko ndonka n'amazi ninywera. Je ndagiye. Musigare ngaha. Ndagusanga yadakosa ndagutwaza agashoza. Ahubwo tukwakire, twari twanabye. N'ubundi mwari mwanatevye. Genda kagiye we twaza gusubira. Mama, jere nanda akapenzi yo mama. Ngome ngo twari gusoma akanyama k'impene. Ibyo mama, ibyo ushaka mugu uno munsi ng'inyama, uno munsi ng'inyama. Genda, genda. Je ndagiye yo nari numva no kuruhadusha. Ubwo kamana. Izina naryo mahigo wanje. Ibi bifaranga byose, aha rero ubuzima tugira tubutangure. Nawe.